はい、本日はご覧いただきましてありがとうございます。株式会社ダイナビジョンの時岡美代と申します。本日はですね、ケイトキングジュエリーフェアの開催記念対談として、友人でもあり、同じ町に住むお二人が、サイキックミディアムのパトリシア・モーナさんと、サイキックジュエリーデザイナーのケイトキングがですね、対談をすることとなりました。で、ジュエリーフェアなんですけれども、明日から、開催をしております。で、こちらですね、使用地域学に基づいたバイブレーションジュエリーとなりまして、ケイトキングさんのコンサルテーションも明日から東京の方で開催しております。で、全国どこからでもお受けさせていただけ、ご参加いただきますので、どうぞよかったら、概要欄に、リンク先入っておりますので、ご覧いただけましたら幸いです。そしてですね、はい、そしてですね、今回、フェア開催記念といたしまして、無料プレゼントをしております。ケイトキングの動画セミナーの無料プレゼントになります。こちらも概要欄に入っておりますので、ご覧ください。では、お二人どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。So I'm very, very excited to have my dear friend Patricia Mona joining me this evening. She is a renowned international psychic and medium. She's an ordained minister, and she is also known for her remote viewing work with the police to help find missing people. She's been featured on Gaia TV and many different television programs here in North America, and we're excited to have her with us tonight. 本日は皆様ご参加いただきありがとうございます。本日パトリシア・モーナさんを皆さんにご紹介させていただくことを大変嬉しく思っております。パトリシアはですね、著名な国際的なサイキック能力者でして、そしてサイキックミディアムでもあり、法的機関に貢献をして捜査協力などにもご自身のリモートビューイングの能力を生かしていらっしゃる。そして北米では本当にガイア TV をはじめその他様々なテレビ番組にも出演されたりしておりまして、とてもよく知られている方です。Thank you so much, Kate, for the beautiful introduction and for having me. Thank you. Oh, such a pleasure. とても美しい紹介をいただいて、ケイトさんありがとうございます。So we're going to be talking about frequency and vibration and how that affects your physical body and your state. And Patricia and I have done many events in North America together, and we always love to talk about how to connect with your personal angel, your guardian angel, and the spiritual realm. ですね、本当にパトリシアさんと私は、いろんなですね、北米でいろんな活動をしてやってきてますけれども、本日はですね、この波動ジュエリーがいかに、私たちの肉体にいろんな状況の中で、それがですね、影響を与えているか、これがですね、私たちが天使とつながり、また私たちの守護天使とつながる、できるかということをですね、皆様にお伝えをしていけたらいいなと思っております。I remember the very first time that we met, Pat, at the Stampede. And we were just like, oh my goodness, this is so amazing. You had a spiritual store in Calgary, and we're so excited when you saw the jewelry. で、本当にですね、一番最初にカルガリーでお会いしたんですけれども、本当にですね、その時、あなたにそのジュエリー紹介することができて、本当に素晴らしい、ワクワクするような体験をしていました。Yes, I had heard wonderful, wonderful things about your jewelry, so I had to go and check it out for myself. そうなんですよ。本当に素晴らしいあなたのジュエリーについての評判を聞いてたので、ぜひ自分でこれは見に行かなきゃって思ったんです。And I'm so glad that I did. It was actually one of your clients, who was one of my clients, that recommended that I go and check out your jewelry at the Calgary Stampede.
で、カルガリーで行われたこのスタンピード、このフェアのような場所で、私たちに共通の実はクライアントさんがいて、このクライアントさんから、ぜひあなたのジュエリーを見たらいいですよってお勧めされたんですね。And I have to say, when you experience Kate King jewelry, it completely changes your vibration, your energy, everything. And so like I said, I heard about that, but I had to experience it for myself. And while I was there, I ended up running into another mutual client of ours. で、このジュエリーを体験すると、やはりケイトキングジュエリーのそのバイブレーションですとか、エネルギーですとか、本当に全くもう、違った体験なんですね。なので、話にはそういうことを聞いてたけれども、自分で体験するのはまた別のことだと思って、行ったんですね。そこでまた実は共通のクライアントさんにもう一人会ったんです。And the most fine thing about us meeting there was when you did the vibrational analysis on me and recommended the perfect piece for me. I remember saying to you, no, it's a little bit much. It's absolutely stunning, but I'm going to have to think about it. で、本当にその、ケイトにバイブレーション分析してもらった時のことを思い出すと、自分にぴったりなジュエリー選んでくれたんですね。だけども、ケイトがちょっとこれはあなたにはエネルギーが大きすぎるからということを言ってくれました。とても神聖なこれ体験だったんですが。So my girlfriend, who I bumped into, she was busy picking out a piece, and I was with you picking out a piece. And we said, okay, let's meet next week. And we'll go for lunch and we'll compare pieces and we'll show each other what we bought. で、私はそこで会った女友達がいまして、その女友達も、ケイトのジュエリーを選んでいるところでした。で、私はケイトと一緒に自分のジュエリーを選んでもらっているところでした。で、まだ迷っていて、じゃあちょっとランチに一緒に行ってきて、帰ってきたら、じゃあお互い買ったものを見せ合いっこしましょうっていうお話をしてたんですね。So the first piece that you had picked out for me was a beautiful blue spinel. And I had put it aside and I ended up buying a smaller piece. And so when I went the next week for lunch with my girlfriend, she walks in and there she is wearing the blue spinel piece that you had picked out for me. で、その時選んだのはブルースピネルのとても綺麗なジュエリーを選んだんですけれども、最終的には私はそれよりもより小さいものを選びました。で、その次の週、その女友達とですね、またランチに行った時に、なんと彼女が身につけてきたのが、ちょうどケイトが私のために選んでいた、まさにその選んだブルースピネルを女友達の方がつけてたんですね。But the even crazier thing about this was that I was also wearing the piece that she had picked out. And I guess she had turned her back. And that's when I started looking at it and went ahead and purchased it. So we were wearing each other's pieces. で、おそらくその、ケイトのところで選んだ時には、お互いがおそらく後ろを向いてたりして、何を選んでるか見られないような状況で選んだので、その時お互い何選んだかわからなかったわけですね。ですが、実際ランチで会った時には、お互いが、同じケイトに選んでもらったものを身につけていたということになってたんです。I couldn't believe that she was wearing the piece that you had picked out for me. And the most amazing thing was, she said to me, she goes, give me your piece. Give me your piece and I'll give you mine. She says, we'll wear it for 1 week and we'll meet back here in a week for lunch. And you tell me if you want your original piece back or if you want to do a trade. で、ケイトがもともと選んでくれたものより私は小さめなものを選んだわけで、女友達はもともとケイトが私用に選んでくれたものを身につける結果になっていたわけなんですけれども、ちょっとじゃあ1週間交換してみませんかってその時にお話ししたんですね。で、実はじゃあケイトが選んでくれたもともとの大きさの方が私にやっぱり合うってことだったら交換成立ということにしようって言ったんですね。で、1週間また、身につけた後、ランチで出会いましたけれども、また待ち合わせしましたけど、そしたらやっぱり、自分が最終的に選んだ方が合っているねということになったんですね。So when we met for lunch the next week, I said to her, there's no way you're getting this piece back. I have to pay you for it. But
the most divine thing was I was just running a retreat at that time, and she really, really wanted to go to the retreat that I was doing. And her husband said, no, you're not spending that money when you just bought that beautiful jewelry. Well, the exact price difference between my piece and her piece was the price of my retreat. So she ended up being able to get her piece and be able to come to my retreat. And I got the piece that you picked for me. で、最終的にはその自分が選んだものじゃなくて、ケイトが選んでくれた方、つまり、交換してみようかって言って交換してみたままで、お互いのジュエリーにじゃあ交換したままで自分たちのものにそれぞれしようということになって、彼女はとても喜んだんですね。で、その時私がリトリートを主催することになっていて、それに女友達の彼女すごく参加したかったんですが、旦那さんがそんなにお金かかるものに参加しちゃダメだよと言っていて、ちょうどそんな高いジュエリー買ったところだしって言われてしまいました。ですけれども、私のもともと選んでいたそのジュエリーと彼女が選んだジュエリーの交換した結果差額が生じていて、その差額分でちょうど私のリトリートの、その値段に合っている、リトリートに参加できる値段が浮くということになったんですね。So when you go and you choose a piece, it's not even so much you choosing the piece of jewelry. It's the jewelry chooses you because that piece found a way back to home around my neck. Oh. ですので、自分に合うジュエリーを見つけに行くということは自分がジュエリーを選んでいるという面ももちろんありますけれども、ジュエリーがあなたを選んでいるという面でもあるんですね。つまり、初めに私のことを選んだジュエリーが私の元にまた戻ってきたという結果になりました。You know, whenever we get together, we always are doing connection with the sacred team, with our guardian angel. And can you talk about how you use the jewelry to do that? Absolutely. Just 1 second, let Tamami-san. いや、本当にですね、私たちは自分でやってるだけじゃなくて、私たちについてる聖なるチームと一緒にそういうものを選んでもいるんですね。ちょっとその辺のところ、パトリシアさん話していただけますか？ So each piece of jewelry is a tool. It's an absolute tool in a person's spiritual toolbox. And so, for example, tonight I need to be grounded, so I'm wearing this stick with a piece of danbarite. But you have a whole line of angelic frequency that when you put that jewelry on your body, your whole body actually begins to vibrate in alignment with that piece of jewelry. もちろん喜んでお話ししたいと思います。このジュエリーの、スピリチュアルなツールボックス、お道具箱を用意したとしたら、その中にこれがツールになっているんですね。そして、私は今日グラウンディングする必要があったので、ダンビュライトが入っている、このジュエリーピースを選んで身につけています。本当に天使のバイブレーションとつなげてくれるようなジュエリーを選んできているわけですけれども、ジュエリーを身につけると肉体全体のバイブレーションがこのジュエリーのバイブレーションになっていくんですね。So I use Kate King jewelry as a personal tool to help raise my vibration into that realm of miracles and of angels, because everything is energy, including angels and the highest realms. And if we raise our vibration, we can literally bring heaven to earth through us. So I feel very, very blessed to know you and know what your jewelry does for people. 本当に個人的なバイブレーションを上げていくためにこの、ジュエリーは使えるんですけれども、この、天使、そして奇跡が起こる領域へとバイブレーションを上げてくれる、そういうジュエリーなんですね。すべてはエネルギーですから、天使、そして、最も高次の物事が起こる場所というのも、やはりこのエネルギーの領域内に入ってくるわけです。ですので、自分を通してバイブレーションを、この地球のバイブレーションも上げていけるということも含めて、私はケイトに出会えたこと、そしてこのジュエリーがいかに人に役立っているかということを自分が理解できること、とても恵まれたことだと感じています。You know, one of the things that we talk about so often when we're together is how important it is to be resonating the frequency of what it is that you want to attract in your life. And because of your sacred work, you know, all about connecting with the sacred realms, with sacred team, with all the angelic realm,
And with spirit, utilizing the gemstones is really just another way that you can assist the whole thing of connecting with your sacred team and vibrating at the frequency of light. 本当にですね、私たちよくお互いに話すんですけれども、ですね、こういうような神聖なワークをしているとき、本当にですね、神聖なるチームといかにワークがうまくできるかということは大切だと思いますし、ですからですね、このジュエリーをつけることによって、より一層天使たち、あるいはスピリットたち、ですね、あなたがやるそのようなワークを、よりですね、的確にすることができるように助けてくれるそういう存在たちとつながることによって、より完璧なですね、あなたのワークが、そこでですね、実現するということになると思っているんです。One of the things I wanted to talk about tonight was because, the people in Japan, the clients in Japan that I've worked with are so much connected with the sacred realms. And I really wanted to share with them some techniques that they can use to connect with their own sacred team, with their guardian angel and their guides. で、本当にですね、私は日本の人たち、日本のクライアントの方々は、ですね、聖なる領域と本当につながってるなっていうふうにいつも思ってます。今晩はですね、そのようなガイドとか、そういうですね、領域と、テストとですね、よりよくつながる、そのテクニックをちょっと紹介してみたいなと思います。We have a lot of different vibrational tools that we have designed to connect with sacred team. And they do that by activating all the etheric chakras right up to the stellar gateway, which literally allows you to plug into your higher self and the energy of spirit. So you actually become a living beacon of light when you wear those stones. で、本当にですね、私たちに与えられているのは、波動のトゥールというものがありまして、で、私たちはですね、この波動のトゥールを使って、私たちの神聖なるチーム、私たちのエーテル体の一番てっぺんにある、そのですね、一番思考の領域の、チャクラを、活性化させ、開くことによって、私たちはハイヤーセルフとつながり、私たち自身がこの地上にいながら、まさにですね、光の柱となって、あたりに、そのですね、光のエネルギーを発信させていくことができるようになります。Patricia, this is part of your mastery. So can you share how to connect with your sacred team, with your guardian angel, and how you really know that it's them? で、本当にですね、この領域はパトリシアさんの専門領域だから、あなたがどういうふうにチームやガイドとつながって、そのような情報を下ろしていくことができるか、話していただけますか？ So the spirit realm is talking to us all the time. Think of your body as like a radio transmitter that is constantly sending and receiving signals all day long. もちろんです。スピリット界というのはいつも私たちに話しかけてくれているもので、自分自身が今ラジオの発信機になっている状態だというふうにイメージしていただければと思いますが、常に私たちは発信をし続けているんですね。And think of the wave, the radio wave as energy. Everything has energy. And so each person has their own energetic signature, their own personal vibration that is unique to them. そして、ラジオ波のことを思っていただければ、エネルギーでもいいんですけれども、すべてのものはエネルギーを持っているわけですね。そして私たち自身が、それぞれのエネルギーの印象、印のようなものを持っていて、個人的なユニークなバイブレーションというものを発しています。Well, so do your angels. They all feel uniquely, distinctively different when you get to know them. It's kind of like a parent who has 6 children. You know the vibration of each one of your children, and you know Jimmy versus, Sarah. You can feel the difference between your kids. Well, you can feel the difference between your angels as well. でこれは皆さんの天使についても同じことが言えるんですね。それぞれがしっかりと識別できるわけなんです。例えば6人お子さんがいたら、それぞれの子どもたち違うバイブレーションを持っているという判別、識別できると思うんですよね。ジミーとサラは違うということがはっきりわかるように、天使たちにおいても同じで、天使たちそれぞれが違って感じられるわけです。Well, and one of the things that I absolutely love about your jewelry is that it's almost like each piece
has its own angel. It comes with its own angel, its own voice. And that's how I know that your stones and the way you cut them, it actually amplifies that sending and receiving so that you can hear your angels and even the sentient being that's attached to the stone. You can hear them and feel them and work with them. で、あなたのジュエリーの素晴らしいところというのが、それぞれのピースにまるでそれぞれの天使やその発信している声というものがついてくるようなところがあるところだと思っていて、そのストーン、それぞれの石とカットの仕方とかそういうものが関わっていると思いますが、もともとの発している力が増幅されて、天使界の存在もそうだし、ストーンの中にいる存在たちもやはりつながりやすくなっているんじゃないかって感じています。And depending on what spiritual realm you want to go into, depends on which stone I will use. You know, whether it's an angelic stone, grounding stone, wisdom keeper stone. You know, think of a Herkimer diamond. Those are totally programmable, and they're actually the Earth's record keepers. You know, so there's so much that you can do with these different stones, as well as call on your angels and feel them like this very quickly, because it provides an open doorway by raising your vibration up to that level to begin with. で、そのどのスピリチュアルの領域につながりたいかによって、それぞれのジュエリーを選んで使っていけるわけですけれども、例えば天使界につながりたい、よりグラウンディングしたい、英知や、知識を保管しているその、キーパーとしてのストーンとつながりたいですとか、例えばハーキマーダイヤモンドですとプログラムが、とてもしやすい石なので、レコードキーパーとしての役割を果たしてくれる石だったりしますよね。なので、もともとこの、石を身につけることによってバイブレーションが上がって天使たちととてもつながりやすいオープンな状態になっていることに加えて、それぞれのストーンの使い分けでどの領域につながるかということも使い分けていけるんですね。So I definitely recommend wearing a piece of your jewelry while a person is meditating or trying to do any sort of healing or channeling work or psychic work. It's the perfect tool. ですので、ぜひこのジュエリーを身につけていただくことをお勧めします。瞑想されるときでも、何かヒーリングワークを行うときでも、サイキックなワークを行うときでもお勧めですね。Now, when it comes to angels, like I said, each and every one of them has their own particular vibration. And we're going to do a little exercise later that will help to introduce you to your guardian angel, the one that is closest to you and has the strongest and easiest vibration for you to be able to feel. We're going to ask them to come in and introduce themselves to you. このバイブレーションの違いを感じ取っていくということに関しては、後ほど少し短めのエクササイズを、させていただきますので、ご自身の一番そばにいる最も強力で最も楽に、その存在を感じ取りやすい皆さんそれぞれのガーディアンエンジェル、守護天使とつながっていくという内容のエクササイズを、実践をご一緒にしていただけたらと思っています。It's always so wonderful chatting with you because you make it so simple. You know, everyone is always wanting to connect with their sacred team. And, you know, they'll always say to me, how do you do it? And you always put it so elegantly and so easy to understand. It's really just about listening and you will hear your sacred team, right? 本当にですね、あなたはいつも私が言いたいことをとてもシンプルに、しかもエレガントにわかりやすく言ってくれるから、本当に大好きです。そうやってやることによって、あなたの本当にですね、今一緒にワークをしたい、人生なるチームとつながることができるわけですもんね。But it really is that simple, Kate. We all have access to our angels, every single one of us. It's just a matter of do we know it or not. でも本当にシンプルなんですよ、ケイト。私たちはそれが自分がやっているかっていう認識があるかないか、それだけでみんな天使たちとつながることってできるんです。One of the things that I think is always so important, and one of the reasons why I do this work with gem tools, is that, you know, our bodies are about 70% water. And so when you place a vibrational gem tool on the body, the water in your body matches and mirrors the frequency of the gem tool. So you can literally change your stone and change your state.
So you can elevate the frequency, and of course the angelic realms vibrate at a very high calibration. So the higher we push our own frequency, the easier it is to hear our angels. ね、本当にですね、私がいつも大切なことだから伝えたいと思っているのは、私たちの体はですね、70%がお水だから、私たちがですね、肉体の、水をたくさん持っている肉体の上にジェムストーンをつければ、すぐさまですね、私たちは例えば天使の領域に自分のですね、肉体の波動を上げることができます。そうするとですね、自分のエゴの声ではなく、高次元の領域と私たちはですね、純粋につながって、いわゆる意思疎通ができるようになるんですね。The angelic realm is a frequency. It's a state that we can all tune into, and we can actually embody it. And that's how I do believe that there are human angels disguised as human beings. It's that they're literally aligning their human body with the frequency of that realm, and therefore they literally transmit that frequency, and you can see it. They glow. They have a glow. この天使の領域というのは周波数なので、ここに波長を合わせることでそれを体現することっていうのができるんですね。で、私はよく人間の姿をした天使もいるっていうふうに言うんですけれども、天使の領域の周波数を持ちながら人間的な肉体に同調しているような存在、人たちのことですね。なので、そういう人たちを見ると本当に天使的な、その周波数を発しているのが見えるし、そういう人たちというのは本当に周りが輝いている、光っているように見えるんですね。So some of the stones that are really, really useful for connecting with your guardian angel in the angelic realms are danbarite, white sapphire, our diamond simulant, the angel aura amor, the angel aura seraphim. All of those frequencies connect directly with the angelic realm. 本当にですね、この石の中に、本当にですね、あなたの守護天使、あるいは天使界全体とつながることができる、絶対のおすすめの石っていうのがありまして、それはダンバーライト、ホワイトサファイア、そしてまたダイヤモンド、類似石、あとはエンジェルオーラの中でも、エンジェルオーラアモラと、セラフィム、エンジェルオーラセラフィムはですね、絶対にですね、ぜひ持っててほしい、そういう類の石です。I have one of each of those, Kate. Your jewelry is a little bit of an obsession. ケイトのジュエリー、私本当に傾倒していて、本当に今言っていたジュエリー、私一つずつ全部持ってますよ。You know, wearing the vibrational gem tools is really a method where you can kind of shortcut a lot of the work that's involved because, you know, here we are as human beings, we're living our life and, you know, we've got all this stuff coming at us and, you know, maybe we had a challenging day at work or we're going through specific challenges with our family, but we can put on those stones and we can literally connect with the angelic realm in a matter of a few minutes. でも本当にですね、ジェムトゥールっていうのは、このですね、私たちが最高のワークをするときに、本当にですね、おすすめの近道なんです。私たちがどんなにですね、日常で気を使ってても、やっぱりですね、いろんなことが人生の中には起きてきますし、家庭の中のですね、いろんな課題とか、そういうのがですね、日常茶飯にありますけれども、私たちがそういうときに、例えばですね、すぐさまそういう、このトゥールを取り出して、私たちがそれを身につけるときに、すぐその瞬間に私たちはほんの数分ぐらいで、私たちがつながりたい天使界と確実につながることができるんです。So when we want to connect with the angels, do you have any kind of a specific routine that you do, or do you just talk to them, or how does that work? Yeah, well, I ground myself. I make sure that I have no heaviness in my body because that will absolutely disrupt the energy. Did we lose? Is she on mute? No, Yuriko-san's there.
うん。で、天使とつながる時の、方法、あなた自身の方法は、何か、独特なものはあるのというふうにケイトが聞いてくれましたけれども、私がグラウンディングすることをまず大事にしているので、自分自身の体のエネルギーのどこかこう滞っている重さを感じるようなところがないことを確認して、まずグラウンディングするということをしますね。And then one of the other things that I do, and I'm in the habit of doing it every morning, I put my hands up in the air and I just say, use me as an instrument of your peace. Connect with me. Show me the words to say for the people that need to hear the inspiration come from me. そして私、毎朝こう習慣づけていることがありまして、私を、あなたのピースの一部として、道具として使ってください。私をつなげてください。そして私が人々にインスピレーションを与えられるように、伝えるべき言葉を伝えられるようにしてくださいってお願いするんですね。こうして両手を上げてそれを行います。So every morning, I'm in the habit of asking my angels to guard, guide, and protect me. And then I go about my day. But I am constantly in a state of prayer and talking to my angels. When I'm being quiet, it may look like I'm thinking, but chances are I'm talking to my spirit guides or I'm talking to my angels. で、その後は、こう毎朝同じようにこう天使に私を守り、導いてくださいとお願いをした上で日常を送っていくんですけれども、でも日常のその一日の中でも祈りを捧げたり、天使と話したりしている時間もよくあって、例えばただ私が静かにしてるだけって周りは思うかもしれないけれども、そういう時に実は自分のスピリチュアルガイド、またはスピリットガイド、または天使と話しているということもよくあります。And now there's many different angels that work in different fields. Like Archangel Raphael is a healing angel. で例えば天使によっても、それぞれに特化した領域というものがあって、大天使ラファエルだったら癒しをもたらすことが得意だったり、And Archangel Michael is the guardian angel for protection. And so depending on what I'm asking for, I'll specifically ask for that particular angel to help me with what it is that I'm doing. で例えば大天使ミカエルだったら、プロテクションをもたらしてくれることに特化しているガーディアンエンジェルなので、自分がその時何を求めているかに応じて、それに特化した天使に呼びかけをするというふうにしています。So one of the things that's really interesting, what we've done with the collection is we have specific stones that resonate to specific angels. For example, we have the blue-green spinel that resonates to Archangel Michael. We have the Byron emerald, the green chrysoberyl, and the green quartz that resonate to Archangel Raphael. And it's really interesting because I find that a lot of people will have a direct connection with one particular angel. They just seem to have bonded with that angel. So when they wear that colored stone, what it does is it increases and vibrates at the frequency of that angel, making it easier to communicate. 本当にですね、私が興味深く思っているのは、毎回ですね、コレクション用に石を用意するとき、例えばですね、グリーンスピネルだったら大天使ミカエルに、あるいはバイロンエメラルド、グリーンクリソベリル、グリーンコーツだったら大天使ラファエルに、それが特化した力を持っているようにデザインをしているわけですけれども、それらを石をですね、つけていただくことによって、本当にどなたがそれをつけようとも、その人が持っているその力をですね、それが増幅させ、波動を上げて、本当にですね、確実にその天使たちと、その人たちが、成功状態になるように必ずなっています。When you get to know your different angels, you can actually feel them. They have a personality. They have a look to them, a height to them, a particular vibration to them. And you can actually identify them and know who they are by how they feel when they come around you. で実際このそれぞれのあなたについている天使たちと知り合っていくと、それぞれの特徴が分かってきます。性格が違うとか見た目が違うとか、身長がこうだとか特定のバイブレーションを持っているというようなことが分かってきて、それぞれが識別できるようになっていくんですね。
So one of the things that I think is really, really interesting, and as I've been working with the stones over the years and creating different collections and really working with people and matching them to the frequency of the gem, it's really quite remarkable when you wear a stone that really allows you to vibrate at a frequency that connects you to your guardian angel. Because all of a sudden, then it's like moving the relationship to the next level. You get better connection, you get better conversation, and you get more information, and you feel more comfortable resonating at that frequency. で、本当にですね、何年もこういうふうにいろいろコレクションを作り、またそのコレクションにですね、惹かれる人たちとのつながりを長年やってますと、本当にですね、この石たちと、人々の、そのですね、つながり、それが波動が呼び寄せるそのガーディアンエンジェルとのつながりということで、このですね、石をつけていただくことによって、その人たちは次のレベルにどんどんステップアップしていくわけですね。つまり、それをつけることによって、そのどんどん情報がやってくる。そしてですね、自分自身がよりそれらの存在との緊密なつながりを持つことができ、より自信を持って、その状態に心地よくですね、順応していくことができるということを私は見てきています。Pat, I love that you were talking about grounding, because one of the biggest things that clients request when they're doing work with connecting with their sacred team, they're connecting with the other side, connecting with their higher self, and learning to develop their psychic senses, they're always asking for grounding stones. 本当にですね、ご自身の神聖なるチーム、あるいはですね、天使たち、あるいはですね、工事領域にいる存在たち、自分のハイヤーセルフとつながるっていうことをやるとき、本当にですね、パトリシアさん、グランディングのことをおっしゃってくださいましたけど、常に言われることはですね、そのためにはまずグラウンディングが一番基本だって言われることなんです。So what do the grounding stones do for you? How are you using those stones?when you're doing your connecting with the other side? あちら側とつながるときにあなたはグラウンディング用の石をどのようにお使いになっているかお話になっていただけますでしょうか。So I use the grounding stones when I need to stay in my shoes, when I need to think about what I'm saying. So for example, an interview like this, or if I'm teaching a class, that's when I'll use a grounding stone.まずグラウンディングストーンを使う機会というのは自分自身がしっかり地に足をつけなきゃいけないときですね。こうして発言するようなインタビューの機会があったりですとか、講座で皆さんの前でお話ししたりするようなときですね。Now, if I am working on a missing person case or doing a reading for a client, that's the time that I want to use the white sapphire, the danburite, all of the lighter stones that bring me naturally into those higher realms.そういう時は工事の領域とつないでくれるライトサファイアだったりダンビュライトだったり、先ほど申し上げた例と、に付随して行方不明者を探す時ですとか、個人のためのリーディングを行う時なんかもそうですが、そういう時にこういう石を使いますね。So the reason why I chose this one tonight is because it does have the grounding, but it also,has the danburite, because we are going to be doing a little bit of channeling and opening up that angelic realm for people to experience. So that is a transmission. So I wanted to keep a light stone on there as well. でこちらのピースを今日身につけていますけれども、ここにダンビュライトも入っているんですね。ダンビュライトの石も入っていて、なぜかというと今日このチャネリングも行ったり、皆さんのために天使領域とつなげるような発信も行っていくので、なるべくエネルギーが軽い状態になるような石も使いたいと思ってこのピースを選んだんですね。So one of the people that's watching the show is asking, there's a little bit of static as we're talking. Is that the angelic realm connecting? Well, it could be, or it could just be plain old, crappy Wi-Fi. 何かですね、なんか雑音が聞こえてきてるんですけど、それもまた私たちがこういう天使領域と加わってるからでしょうかね。これは天使が来てるのかもしれないし、もしかしたらちょっと Wi-Fi の接続環境にブレが生じているのかもしれないですね。I do hear it too,
my hands are right here, so it's not me, touching a microphone or a keyboard or anything, but I can hear it as well. I think, And- I think the other side is like knocking on the door. They really they know that we're going to be doing this little, the channeling, so they're really excited. で、きっと向こうの側でもすごくワクワクして、ここに参加したいと思って、やってるのかなと思いますね。そうですね。私もどこも今触ってはいませんけれども、そういう音を聞こえてはいますね。One of the things I wanted to just mention briefly, as I mentioned, a lot of times when I'm in Japan doing events, people are asking me about how to ground during meditation, how to ground when they're, working with the upper chakras and trying to connect with their higher self and the other side. And the Midnight Mystic that you're wearing tonight is the perfect tool. It's really the reason why this is such a great tool is because most of the grounding material that we use, the frequency is too low. And so I developed this stone so that it carries the platinum ray, which is the master healing ray and one of the highest frequencies that there is, and combined it with the black ray that activates the Earth Star chakra. So it allows you to stay in a high frequency and ground. で、ここでですね、ちょっとだけ言いたいのは、よく日本に長年行ってますと、グランディングはしたいけれど、でもですね、自分のアッパーチャクラを開いて、あちらの、いわゆるですね、霊界とつながりたい、あるいはですね、高次元ともつながりたい、天使界ともつながりたいんだけどっていうふうに言われるんですが、そういう時に私がですね、絶対に最高におすすめだと思うのが、今日ですね、パトリシアさんつけてらっしゃるミッドナイトミスティックです。これはですね、一番高い波動である、プラチナのですね、マスターヒーリングレイという、そういう光線と同時に、ブラックが持っている、アーススターチャクラと私たちを確実につなげてくれる、そのですね、働きの両方を持っているから、私たちは最も高い波動のレベルでありながら、しっかりグラウンディングができる、そういう状態になります。大体のグラウンディングの石は、あまりにもですね、波動が低すぎて、そういうようなですね、高次元とつながるということがしにくくなるという、そういう欠点がありました。Patricia, how is it that you can connect with the highest realms without getting interference from the lower frequency beings? で、他の低い波動の存在からですね、干渉を受けずに、どうやってあなたはそんな高い領域とつながることができるんでしょう？ I honestly think it's because of my faith. Because, there's a Bible verse that I love that says, the greater is he who is in me than he who is in this world. And so nothing of lower dimensions has authority over me. I can literally command the darkness to scatter. And it does. It scatters like mice. So it's because of the frequency that I embody that I can float above all of it and see none of it touch me. で、私はその偉大な、彼、この世界に存在しているこの世界たる彼、そして私の内たる彼ですね、その神の存在があって、私すべてよりもその、存在が偉大だから、そういう、闇の、例えばネズミのようにはびこってくる闇の、勢いがあったとしても、そういうものに一切影響を受けないで、そういうものに権威を持たされないで影響を受けずにいられるんですね。そういうものがやってきたとしても、それよりも私はそのすべてよりも浮上して高い位置にいられる。何者も私に触れることはできないという状態を保つことができるんです。And I think it's important that people know and recognize that there is way more than just angels that are out there. There are very low dimensional entities out there and energies that can mess with you if you aren't protected and if you aren't standing in your own authority. And so for me, I spend a lot of my time in prayer. And I spend a lot of time in constant communication with my angels and my guides. 皆さんもご存知ない方も多くいるかもしれないですが、存在しているのは天使だけじゃないわけですね。様々な低次元の存在だっているし、低次元のエネルギーだっているわけですね。そういうものがちょっかいを出してくるということはあり得ることなので、自分を守る、自分の権威を守る。こ
これは非常に大事なことです。それで私は多くの時間を祈りを捧げることに費やしますし、天使とのコミュニケーションを取るための時間に費やしています。One of the things that we do for people is help them maintain that very, very high frequency so the lower dimensional energies can't come in. And so again, we're working with danbarite, we're working with moissanite, we're working with those very, very high vibration signatures that keep the frequency really high. And of course, when you're working with the highest frequencies, all those lower dimensional beings don't like that energy, so they do scatter. We had a client actually call the store yesterday, and we were talking about just this very topic. And she ended up taking a moissanite to keep her frequency really high so that the lower dimensional energies wouldn't be coming in. で、ですね、昨日たまたまそういうクライアントさんがいたんですけども、私たちにとってですね、本当に大切なのは、その工事の波動をいかに保つかっていうことなんですね。そして、その時に私が、すごくお勧めしたいのはダンバーライトとか、モイゾナイトなんです。なぜならば、それらの石はですね、その独特の高い波動を持っている、まさにですね、そのシグニチャーとも言えるそれを備えていることによって、私たちが例えば、飲んだ時でも、そういったですね、非常に低い波動を持つ存在に、例えば、こういったアプローチされた時でも、私たちがそれをつけていることによって、それらの存在ですね、すぐさま、私たちの元から、そうですね、全部一掃されるっていう、そういう力があります。昨日いらっしゃったそういうですね、お悩みを持っていらっしゃるクライアントさんいたんですけれども、結局ですね、彼女は最終的にはですね、モイゾナイトを選んで、それをですね、つけることになりました。とてもいいことだと思います。So one of the things I wanted to just briefly mention before we go into our, we're doing a meditation, right? Still one, yeah. Yeah. So I wanted to talk about how important it is for everyone to understand that when you're selecting your jewelry, you really want to think about what it is that you want to attract. Because when you change your vibration, you're going to attract that energetic. So say, for example, you're looking to develop your psychic senses, or you're looking to attract love, or you're looking to attract success. We would select a stone that is going to help you resonate the frequency so that that's what you attract into your life. 本当にですね、私がちょっとだけここで言いたいのは、これからですね、すぐ後に瞑想に入ると思うんですけれども、石を選ぶときは、自分がですね、その人生の中で何が今欲しいのか。なぜならば、石を選ぶことによって私たちの波動が変わります。そうするとですね、それに応じて私たちが引き寄せるものは変わってくるからなんです。ですから、その一番最初の時に、自分は一番欲しいのはサイキックのセンスなのか、あるいは愛なのか、あるいはですね、その成功なのか。それをまず、自分が、まず優先順位をつけて、それを選べば、それと本当にですね、等しい振動数を持っている、そのような現実を私たちは引き寄せることができるんです。So I think it's time for us to do the meditation, right? では、瞑想に入る時間ですよね。そうだと思いますね。This little mini meditation is an exercise that will help you to develop that relationship between you and your guardian angel. It'll help to introduce them to you. これからミニ瞑想のエクササイズを行っていきますけれども、この目的というのは、あなたとあなたのガーディアンエンジェル、この守護天使との関係性をつないでいく、お互いに知り合っていくというのが目的です。And angels, like I said, have a very unique energetic signature. And so for any parents who have young kids that have ever quietly walked into your room at night and stood beside your bed, and then you woke up, but they didn't say a word, but you felt them, that energy, it's like that, where it's so subtle that if you're not paying attention, you'll miss it. But when you do pay attention, you can't miss it.
でこの天使というのはそれぞれ先ほど申し上げたようにユニークなエネルギー的なシグネチャーを持っているわけですけれども、例えばですけれども、あなたが夜寝ていたら、ベッドの脇にですね、ご両親が何も言わずにスッと立っていて、わーってびっくりしたり、そういう体験したことあるかもしれないですが、ご両親が何も言わなくても、でもそこにいるってなんとなくそういう時ってわかるわけですよね。こういう感じで、些細なことなので見逃しがちなことだけれども、意識さえすればしっかりそこに存在していることがわかるというのが、これが天使との関係性になってきます。So for everybody who's watching this, I want you to just look around your room. Look up, look to the left, look to the right, look at the door. Just look around your room. 今皆様にぜひご自身のいらっしゃるお部屋の中見渡してみてください。上も見てください。左、右見て、部屋のドアのところも見て、周りをよく見てみてください。Next, I want you to close your eyes. そしたら次は目を閉じてください。And with your eyes closed, I want you to look around the room. 目を閉じた状態でもう一度あなたの部屋の中を見てみてください。And just feel the energy of the room that you're in. そして今いらっしゃるお部屋のエネルギーを感じ取ります。Now, let's begin by taking a nice, big, deep breath in through your nose and pour it out through your mouth. では深い深呼吸をしていきましょう。鼻から深く吸って、口から吐いていきます。Keeping your eyes closed, I want you to slowly calm down your thoughts. With every breath, they begin to quiet, softer and softer. ゆっくりと深い呼吸をしながら、ご自身の意識を落ち着けていってください。ご自身の内なる感覚がだんだん静かになっていきます。And I want you to bring your awareness to your heart. I want you あ to なたの feel that space in your chest begin to open on the inhale. あなたの意識をハートに合わせていきましょう。あなたの胸の空間があなたの呼吸、息を吸うとともに広がっていきます。If there's any heaviness sitting on your chest, I want you to breathe some beautiful healing light into your heart and exhale out all heaviness. もし胸のあたりに何がしかの重さを感じたら、美しいヒーリングの光を呼吸とともに吸い込んで、そしてあらゆる重さを呼吸を吐くときに一緒に吐き出していってください。Let's take a moment to start breathing through our heart, seeing it illuminate from the inside out with every exhale. あなたのハートに意識を合わせたまま呼吸を続けていきましょう。内側から外側へと光が放たれていくような呼吸です。And as your heart begins to open and glow with beautiful healing light, I want you to begin to spread that energy up and down your body. あなたのハートが開き始め、そしてその美しいヒーリングの光が輝きを持ち始めたら、そのエネルギーをさらに広げて、あなたの肉体の上へと、そして下へと送っていきましょう。Just allow your breath to cleanse you, to relax and release all burdens, cares, and concerns. あなた自身の呼吸を通してクレンズを行っていきましょう。あなたの全身がリラックスしていくように、手放していけるように、あらゆる負担や気がかりなこと、不安を手放していきましょう。And I want you to see the light that floods your body begin to form a beautiful golden dome of healing light all around you. そしてあなたの中から溢れ出るようになってきた光があなたの全体をドームのように包んで、ゴールドの光のドームを描いているのを思い浮かべてみましょ
And take a moment and allow this light to penetrate all the way through your skin, into your organs and the center of your being. 少しの間、時間をとって、この光があなたの全体に広がっていくように、あなたの皮膚から、内臓から、あなたの存在の中心まで満ちていくようにしていきます。With every breath, you are raising your vibration, letting go of what no longer serves you, so that you can open your heart to the angelic realm. 一呼吸ごとにあなたのバイブレーションが上がっていきます。そして、もはやあなたの役に立たないことは手放され、あなた自身が天使とハートを通じてつながっていけるようにハートをオープンにしてくれます。So as you sit in this dome of light within the room that you are in, あなたのお部屋の中で今この光のドームに包まれてあなたは座っています。I want you now to call upon your guardian angel, asking them to step forward and make their presence known to you within the room that you are in. それではあなたのガーディアンエンジェルに呼びかけてみましょう。今自分がいるお部屋の中で私に存在をどうぞ知らせてくださいと頼んでみてください。I want you to ask them to amplify their energy from wherever they stand so that you can feel their presence. 今あなたが彼らの存在を感じられるように、彼らのエネルギーをどうぞ増幅させて私に伝わるようにしてくださいと頼んでください。With your eyes closed and in your mind's eye, I want you to look around the room. Look to the left, look to the right, look up. ま Feel, だ see where your angels are standing. 目は閉じたままご自身の心の目で再びお部屋の中を見渡してみましょう。左から右から上から見ながらあなたの存在、あなたの天使が今どこに存在しているのか感じ取ったり見たりしてみましょ And when you feel where they are beside you, I want you to turn your head and with your eyes closed, I want you to notice how tall they are. What colors do you see around them? What do they look like to you? 彼らがあなたのすぐそばのどこにいるか大体分かったら目は閉じたまま首を少し動かして彼らの方を見てみましょう。彼らの背の高さ、どのような色を身にまとっているのか、どのような姿をあなたに見せてくれているのかに気づいてみましょう。 Now what I want you to do is place your hands palms up それでは両手のひらを and ask your guardian angel to place their hands in yours. それでは両手のひらを上に広げて、上に向けてガーディアンエンジェルズに手を差し伸べてほしいとお願いしてください。Feel their energy and their touch within your hands. あなたの手に触れる彼らのエネルギー、その触れる感覚を感じましょう。And I want you to ask them if there is a special message that you need to hear and see and feel at this time. そして彼らに頼んでみましょう。今、私が聞くべき、または見るべき、または感じるべきメッセージがあれば伝えてくださいと。If there is a message that they wish to give you, I want you to see that message being placed in your hands. 今、あなたに彼らが伝えたいメッセージがある場合、あなたの両手のひらに彼らがそのメッセージを伝えてくれます。
And I want you to take that message and bring it into your heart, for your heart to read and understand. その両手のひらで受け取ったメッセージをあなたのハートに持ってきましょう。あなたのハートがそのメッセージを読み、そして理解してくれます。Your higher self will know exactly what to do with this message. この受け取ったメッセージをどうすべきかは、あなたのハイヤーセルフがその答えを知っています。Now with a heart full of gratitude and a knowing that your guardian angel is beside you, let's say thank you for their presence and their protection, for their wisdom and knowledge and the guidance that you are about to receive from them. 今、ご自身の心に感謝の気持ちを満たしていきましょう。そして、すぐそばにいつもいてくれているガーディアンエンジェルズを認識したことに感謝をしましょう。彼らの存在、彼らのプロテクション、その英知と知識とガイダンスを受け取れることに感謝を捧げましょThey stand before you. I want you to imagine yourself hugging your guardian angel and have them wrap their wings around you, covering you with their love and healing light. 今あなたのガーディアンエンジェルはあなたの前に立ち、その翼であなたを包み、ハグをしてくれています。その愛と癒しの光であなたを包んでいます。This healing transmission that is surrounding you nowこのヒーリングの伝達が今あなたを包んでいます。will go exactly where it needs to within your body, within your life. It will heal you. この癒しはあなたの肉体が必要としている場所へと、あなたの光が必要としている場所へと、この癒しは届けられていきます。So we thank our angels for showing up and showing us a little bit of their energy so we know exactly who they are. 私たちに今姿を現し、その存在を伝えてくれたエンジェルたちに感謝をしましょう。私たちがそのエネルギーに親しんでいけるようにしてくれたことに感謝をしましょう。And when you're ready, bring your awareness back to the room. そしてご準備ができましたら、目を開けて意識をお部屋に戻していきましょう。You just met one of your guardian angels. あなたはたった今、ご自身のガーディアンエンジェルズの一人に会ったんですね。So don't allow doubt to creep into your mind. Know what you experienced to be true and real for you, because the more faith you have that you are being led by that highest power, that there are guardian angels that are protecting you, the more faith you have, the more you instantly calibrate to their realm and their healing energy. ご自身のもとに疑いの気持ちがやってきたときには、自分の体験が自分なりのリアルである、真実であるということを覚えておくようにしてください。最も高次のパワーに常に自分が導かれているということを信頼できること、これによって常に望めばいつでもこの、天使の領域とつながることができるし、そのヒーリングのエネルギーを受け取ることができるんです。And yes, it is that easy to call in your angels and to bring them that close to you. And that's why I did the little exercise of, okay, look around the room, feel the energy of the room before they come in, and then feel the power and the energetic shift that happens when you do invite them in. There's a difference.
これが、どれだけ簡単にあなたが自分のエンジェルを呼んで、その近くにいるということを感じられるかということを今、皆さんに体験していただいた、そういう体験になったと思います。そのためのエクササイズでした。そのエクササイズの、初めの方でお部屋を見渡してくださいとお伝えしましたね。今、そのエクササイズを行った後、お部屋を見渡してみると、エネルギーのシフトが起こったこと、どれだけのパワーが、そこにあったかがわかると思います。Thank you. Thank you for joining me for that. ご一緒いただいてありがとうございました。Thank you so much, Patricia, for being with me here this evening. I'm so excited about the programs that you're going to be doing with Rainbow Angels. And I'm excited for my jewelry fair that will be introducing the jewelry to help them resonate the frequency so they can have better results in your program. Are microphones off? Tamami-san. Yeah, her microphone is off. レインボーエンジェルズさんの方でパトリシアが提供してくださる講座、そして、私の方のジュエリーフェアの方でも、たくさん皆さんにご紹介させていただくことを本当に楽しみにしています。And sorry, I just wanted to say really quick that yes, I will be teaching a 4-part series called Quantum Psychic. And it's an amazing series because I pack in as much information as I possibly can on psychic development, remote viewing, connecting with your guides, angels. I show you guys how easy it is for yourselves. You get to be the psychic in this class. And the results are absolutely amazing. So I feel joy. 皆さんにご提供させていただくクォンタムサイキックの4パートで、ご提供の講座になりますけれども、もうできるだけ情報を詰め込みましたので、皆さんのサイキックの能力の開発、そしてリモートビューイングができるようになる、その、訓練と、そして皆さんのガイドとエンジェルとつながる方法と、たくさん盛りだくさんでお届けしますので、皆さん自身が能力を開発してサイキックになっていけるということを、簡単にできるんだよということをお伝えできる、できれば嬉しく思います。Okay, well, arigatou gozaimasu. Thank you so much for joining us and being with us tonight. And thanks, Patricia, for joining us, and many, many golden blessings. 本当に今晩はですね、参加していただきまして、パトリシアさん、本当にありがとうございました。たくさんの、ゴールデンに輝く祝福をあなたに差し上げたいと思います。本当にありがとうございました。And I wanted to say thank you to everybody watching, and absolutely Kate, my dear sister, soul sister, thank you. But also to our wonderful interpreters. Yay! My first time working, with interpreters doing this. So thank you. You guys made it seem a lot easier than it is. So I really appreciate it. そして私の方からもご覧いただいた皆様に感謝したいです。それから、ケイトに、私の親愛なるシスター、ソウルシスターであるケイトにもありがとうございます。そして、通訳さんにも、きっと、背景ではいろいろありながらもとても簡単に、されているように見せてくださった、通訳さんにもありがとうございます。All right. Thank you so much. ありがとうございます。